Ban fast forward awor ke riba e dia mes, 26 di mei, diesunor i meinta. Nos ta yega aki, un tiki dede krusá, sperando ku tur kos ta ok, i keda totalmente sorprendí pa e profeshonalismo ku nos haña den The Perfect Team ku Elite. So práktikamente tur kos tabata kla pa fiesta. Inkreibel pa pensa, tur kos ta na posishon nada mas e finishing touchesnan mester a tuma lugá. E tabata naturalmente un maniobra espektakular ku a rekerí hopi hende, hopi profeshonalismo pa pone tur kos na unda nan mester ta, pero tur kos a yega na nan posishon i na e ora stipulá. I esei ta djis e komienso di partnerships sobra loke nos ta ta kere logra ta un eksperiencia total, kompleto ku fera bo yega, bo pasa na e porta prinsipal, bo drenta den e espasionan, bo ta mira algo interesante i fasinante, un ingrediente speshal ku bo no a mira promé. Wèl, tambe e blue carpet tabata imperativo. Pa resepshon e blue carpet tabata hopi speshal tambe. I nan ta kaminda ku Signarama a jump in pa deliver. Nos ta eigenlijk ta ofrece servicionan di graphic design y tambe media placement y ultimo nos ta cuminsa cu social media tambe, dus tur cos di Facebook y Signarama. Nos ta ofrece tur cos di print, designs, tur tipo di signs van banners, stickers, coroplast signs, supermarket displays, billboards en auto, dus tur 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 tipo di signs. Y hopi auto tambe, dus truck y lettering pa auto, dus nos por haci wraps nan grandi, dus cover full un truck of cover full un auto, pero nos ta haci hopi letterings tambe, dus informacion riba bo auto pa telefoon number, websites, tur e cona ey. Nos por cumsa di create algo fe un design y actually nos por haya e eindproduct door di traha, manufacture e conan na man y despues hasta instala e productonan pa e clientenan. E comparative advantage cu Signarama tin over di local printing companies na Aruba ta cu nos ta un franchise y nos ta ofrece, nos ta haya hopi support di merca y nos por ofrece nos clientenan un direct y personal service door cu nos sales, Brian Peterson, ta bay seca nan y asina e cliente por ta relax na su location y asina nos por bay pa advise e cliente kico ta e miho sign of print job p'e. Trend Alert! Trend Alert! Gran parti di e beyesa di edifisio aki ta su fachada. Si bo ta gusta paden, imagina bo mes kiko tur e parti pafó aki ta brinda. Wèl, p'esei mes ta tin plan grandi p'e. Pa logra un entrada impresionante, Purple Entertainment Group a proyecta e fachada y na banda di edificio den Ooststraat tambe. Nos a busca un entretenimento special pa ricibi e huespednan y a haña esaki den e hoben talento local Carrickson, conoci pa mas cu un hit. Posicionando e riba e tapijt blauw, e tabata responsabel pa set e ambiente di anochi na invitadonan VIP.